Mersi bras dit war al re neuze evit an digemer. Me 'gaoja un tamm bro Pourlet aze brezhoneg bro Pourlet met bon, un tammig re verr eo memestra evit kas ur brezegenn penn-da-benn e mod-se, setu un digarez emichañs e vo aes an traoù da tout an dud. Brezhoneg e vo. Brezhoneg e vo, evel-just. Hag e vo klevet brezhoneg un tammig partout justamant 'pad ar brezegenn memestra. Peger justamant e vo neuze ganeomp selaouet enrolladennoù bet enrollet neuze er bloavezh 1900, setu bremañ ur pennadig zo memestra, gant tud hag a zo ganet evit lod, setu gant 60 vloaz zo quoi, setu memestra ya, ur pennad zo. Setu just evit kinnig un tammig e penaos em boa kaset an traoù va enklaskoù, se zo disoc'h un enklask evit ur memor enklask, 'moa graet evit ur master neuze dindan renerezh Hervé Bihan hag Erwan Hupel neuze e skol-veur Roazhon daou. Se oa pemp bloaz zo quasiment hag abaoe pemp bloaz neuze e ran un dezenn, setu aze o disoc'h ma memor enklask marteze penn ur bloaz pe zaou neuze e vo disoc'hoù all aze, disoc'h an dezenn gant enrolladennoù all a zo ken talvoudus all. Met aze e vo kaoz neuze kentoc'h deus ar re-se hag a zo ivez setu on sikouret evit va enklask. Rank rankan menegiñ bep taol gant Bretagne Culture Diversité, Breizh Sevenadurioù, hag ar BNF ivez. Setu deomp gant an danvez deus petra vo kaoz aze, deus enrolladennoù, kosañ enrolladennoù anavezet neuze ar brezhoneg, bet enrollet neuze e miz Gouere 1900 gant ur paotr zo anvet an aotrou Léon Azoulay, evit kont kevredigezh antropologiezh Pariz. Hag d'ar c'houlz-se e oa bet neuze aozet un diskouezadeg bras-bras-bras, diskouezadeg etrevroadel Pariz. Hag neuze, d'ar c'houlz-se neuze, da geñver an diskouezadeg-se, e oa bet enrollet Bretoned, brezhonegerien, paotred merc'hed deus un tammig partout deus Breizh-Izel neuze. Hag unan deus Breizh-Uhel ivez. Setu hag dianavezet e chome o istor. Studiet e oa bet un tammig an enrolladennoù-se dija gant Georges Belz da skouer, met kentoc'h ar c'hanaouennoù deus Bro-Wened. Tout an enrolladennoù all a oa dianavezet c'hoazh un tammig. Hag e penaos hag ouzhpenn e oa ket anavezet piv oa bet enrollet e pe seurt koulz, perak hag all hag all. Setu tout va labour a zo bet labour istorel da gompren rak ha perak an enrolladennoù-se. Setu hag neuze nebeut titour da deoc'h da welet da belec'h e yomp asambles. An enrolladennoù neuze zo bet enrollet dindan ur sizhunvezh an 20, 29, 29 n'on ket sur peogwir pa eo penaos un dornskrid setu n'on ket sur mar eo zero pe un daou peogwir un tammig digor setu me etre an 20, 29 pe 20, 26 a viz Gouere 90. Lod all zo bet graet diwezhatoc'h en 92, daou vo ket kaoz anezho kement-se. Ha nav brezhoneger, brezhonegerez neuze enrollet war rollo Koar, displegañ a rin petra eo, hag ar pezh a chom deus an enrolladennoù-se hiziv an deiz eo 40 munut memestra. Setu n'eo ket e talvoud hein, hir a-walc'h memestra. Dreist-holl kanaouennoù memestra, je kachi nemet kanaouennoù neuze, hag ez eus ur barzhoneg memestra, deus ur paotr hag a oa deus Belz neuze, ar barzh Pierre Laurence Pengleuig. Setu da gomañs just un nebeud titour war ar binviji implijet a zo bet un tammig disoñjet bremañ petra eo hag all. Bon, lakaet 'm eus ur foto met digaset 'm eus un gwir, setu gwelloc'h eo c'hoazh. Setu an dra-se 'vez graet ar mouezhskriverezh, ar sonskriverezh, se zo gerioù a oa bet savet un tammig. Mouezhskriverezh 'oa bet kinniget gant Fañch Vallée da skouer. Zo brav, hein? Sonskriverezh a gaver ivez, me ra kentoc'h gant sonskriverezh, met fonograf a weler dindan Bleuenn Loeiz Herrieu da skouer kentoc'h skrivet e mod-se. Setu ur fonograf bet ijinet neuze gant Thomas Edison, Thomas Alva Edison a weler paotr yaouank aze, gant ar fonograf kentañ. Setu oa ket d'ar c'houlz-se oa un doare étain oa bet implijet, setu ur metal soupl-kenañ hag e veze engravet ar son. Hag Edison eo an hini kentañ a zo bet gouest da enskrivañ, da engravañ neuze mouezhioù e vouezh dezhañ hag da selaou en-dro. Se oa ar burzhud un tammig bihan. Ha dreist-holl goude-se e oa paotr barrek war tout ar c'hoñvers hag all, setu start-upper a reer. Reer anezho bremañ hag setu hag e Frañs neuze e krogo da vat an traoù d'en em gavout kentoc'h er bloavezhioù 90 hag eo ar breudeur Pathé hag a vo mestr war an traoù e Frañs, e Breizh neuze ivez hag un tammig e pep lec'h neuze en Europa peogwir ar re-se a zo deuet da vezañ brasañ embregerezh fonograf neuze Europa. Hag penaos neuze ar fonograf zo e-mod-se, welet aze ez eus mod kozh un tammig, hein, aze zo ur benveg neuze un Edison Gem deus 93. Setu ar wech mat hag e c'hellan diskouez deoc'h penaos e tro an traoù. Setu aze ba n'eus tredan ebet, hein, setu just e troer aze, hop, an dornellig amañ. Hag ez eus un doare ressort neuze ha goude-se e lakaer neuze ur roll-koar. Aze e weler daou seurt roll-koar. Ez eus ur roll-koar, setu an benviji mod-se a zo bet implijet hein, evit enrollañ ar Vretoned. Setu ur roll-koar gant koar. Se n'eo ket Koar penaos e galleg e reer deus Sir de Cordoba kentoc'h eo ur meskaj meur a dra quoi. Met setu al liv gell eo kentoc'h. Hag ez eus lod hag a zo kentoc'h mod un tammig plastik dija, ken prim ha 95, 96, hag a zo solutoc'h neuze, kalite ar son a zo un tammig gwelloc'h. Me ar gudenn gant tout ar binviji-se eo int bresk-kenañ, setu un tamm deus ar roll-koar a zo chomet. Se oa ur roll-koar hag a oa bet prenet ur poent bennak gant Fañch Vallée justamant. Bon, zo didalvoud penn-da-benn hein, peogwir drebet eo bet, neuze gwelet rit gant un doare champignon quoi, deuet da zebriñ an danvez ha pa vez drebet an danvez n'ez n'entra ken da gilañ. Setu diaes eo memes tra ober war-dro seurt traoù hag aze eo bet bon, faoutet penn-da-benn hein. Met an dra-se zo didalvoud peogwir e oa un dra Petra zo skrivet war setu l'extinction des feux, solo de xylophone avec accompagnement d'orchestre exécuté par la musique de la garde républicaine hag ez eus bet milieroù ha milieroù anezho quoi. Ez eus bet dija a-raok ar brezel bras e oa bet gwerzhet estimer un tammig c'hwec'h milion a binviji fonograf mod-se ha kredabl 50 milion, 60 milion a rollo-koar emañ-se. Setu un industriezh bras e oa dija quoi. Setu e veze kentoc'h gwelet 'vel un dra dudius kentoc'h evit ur benveg skiantel. Met eo an aotrou Azoulay 'neus implijet ha yann da lakaat ac'hanoc'h da selaou ur roll-koar. Setu un, deux, tri. Setu se zo ur roll-koar. La prochaine exposition hag voilà, il y aura une exposition de fromage hag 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 les autres, les étrangers découvriront toute la charcuterie française. Traoù seurt, seurt zo un dra komedi un tammig bihan. Setu me a bep seurt zo ha dreist-holl e klever un tammig soner trompilh marteze hag bon an dra-se a oe quoi oa diaes enrollañ tout an dud peger gwell rit n'eo ket bras an dra-mañ setu bon un tammig brasoc'h e oa evit enrollañ met dav eo lakaat tout an dud dirak hag huchal kreñv evit vefe engravet neuze ar son quoi setu diskouez deoc'h un tammig e live petra eo. Setu hag ar wech kentañ ma oa bet enrollet ur ar paotr deus ar vro neuze ar Breizhad eo e 1891. Kentañ gwech neuze e oa neuze Ernez Renan, paotr Bro-Dreger, hag a oa bet enrollet peogwir e oa mignon bras gant Gustave Eiffel hag e oa un doare pred aze tre pennoù bras un tammig pinvidien Pariz neuze, kentañ estaj, kentañ leur an Tour Eiffel. Hag Gustave Eiffel oa bet profet dezhañ neuze gant Thomas Edison, ur fonograf, ha neuze o doa implijet an dra-se un tammig evit c'hoari gant ar benveg-se pa oant aze pennoù bras holl asambles o drebiñ mat, trebiñ mat kredapl hag o evañ ur banne ivez sur a-walc'h. Hop, setu. C'est la science moderne. Je disais tout à l'heure à Madame Berthelot, je, je fantasise. Nous aurions fait le dialogue ensemble. Je disais tout à l'heure à mon cher mon ami, Monsieur Berthelot, que la découverte du phonographe me paraît la chose la plus étonnante du XIXe siècle, qui a produit tant merveilleuses inventions. Il me disait qu'il regardait le téléphone comme quelque chose de plus extraordinaire encore. Je voudrais qu'il fût pour soutenir son opinion, qui j'en suis sûr, est toute fondée et que la mienne, je le disais aussi que la, la photographie est une chose prodigieuse. Mais il m'expliquait que là, vraiment, les intermédiaires, les pas successifs que l'on a dû traverser l'esprit, enfin tout cela est admirable, belle, un peu charmant, auquel vous nous avez acheté ce soir, restaurant, 17 février 1891. C'est presque la date de ma naissance. Je suis le 27 février 1823. Setu n'eo ket tra. Setu, ya ya, memes tra en enrolladenn gant ur paotr ganet daou ouzhpenn d'ur c'hant vloaz zo. Setu ha bon dra-se zo ar gudenn memes tra, Ernest Renan a gomze brezhoneg met enrollet eo bet e galleg hein, hag an dra-se a zo c'hoarvezet gant na pet den hein, evel-just. Setu pezh zo interesant-kenañ gant gant an enrolladenn-se, diskouez a ra petra e oa spered ha preder an dud. Aze e weler, oh ya, ez eus ar foto, ez eus setu e c'heller tapout aze skeudennoù deus deus ar pezh a c'hoarvez tro-dro deomp hag aze eo ur bazenn ouzhpenn engravañ neuze traoù ha na weler ket, ar son. An dra-se zo ur burzhud memes tra evit an dud. Hein. Hag an dra-se aze gant ar roll-koar-se e, e klever mat petra eo tro-spered an dud dirak seurt binviji hag a zo burzhudus penn-da-benn. Setu aze e weler e c'hoarier gant gant ar fonograf, met e weler ivez e kroger diouzhtu a-walc'h neuze da d'ober enklaskoù, n'eo ket etnografiezh, hein, met deroù un tammig ar skiant-se. Setu aze les peaux rouges et le phonographe e-barzh le Petit Journal, setu er Stadoù-Unanet. En Europa e krog an traoù kentoc'h e reter Europa aze gant setu pellañ akord e anv diwar ma spered. Setu hag neuze e Breizh e komañso ivez d'ar c'houlz-se gant Fañch Vallée, gant tud a seurt-se. Met neuze Léon Azoulay a grogo en gompreno buan-kenañ e Nantegan petra vo. Hag pa reer gant ar fonograf evit un tammig an abeg skiantel, e reer gant ar fonograf kentoc'h evit an dudiamant, evit ar c'hoari, evit kaout plijadur. Setu aze e weler pegen diaes em eus displeget penaos e oa ret huchal. Aze e weler penaos e veze enrollet da skouer ur roll-koar d'ar c'houlz-se. Hein. Tout an dud a zo bodet aze, skoa ouzh skoa, e weler ez eus bankoù, a-wechoù ar skrid muzik a oa penaos a-istribilh. Setu staget ouzh ar sol. Hop, setu hag e weler traoù all, hein, mod-se emañ tout an dud a zo evel-just gant an tredan e oa deuet da vezañ aesoc'h. Ha neuze, buan a-walc'h memestra, hein, e vo e 90 buan buan memestra e vo komprenet gant embregerezh Pathé e c'hallje tennañ gounit un tammig bihan deus ivez ar yezhoù hag a zo e Frañs hag enrollañ neuze yezhoù bro a vo skrivet gantañ neuze gant tud Pathé dialect et patois war e gatalog neuze ar c'hatalog hag e-mesk ez eus alsasianeg ez eus provañsaleg hag ez eus brezhoneg hag e 90 neuze e voe enrollet diskoù gant Loeiz Herrieu ha ha penaos ha François Jaffrenou Taldir 90. Setu aze evel ur bruderezh war The Journal de Pontivy, Monsieur Joanneau Kernafrec qui informe sa clientèle qu'on trouvera chez lui avec les phonographes Pathé, les disques en breton comme Bro Gozh Ma Zadoù, etc. du répertoire Jaffrenou Taldir Barbe Breton. Bon, n'eus disk ebet mui deus an dra-se, domaj eo, hein, n'eus ket kavet roud ebet deus an disk-se. Ha padal 'm eus klasket, setu 'barzh da Di-unan p'eo memes tra, hein, e tispleg Loeiz Herrieu lakaat ur gwezhour fonograf a Bariz an aotrou Pathé de degemer sonennoù brezhonek deget deus kanet Ri ar C'hwenn, Rozenn Kodan, er Chiznewe, Pardon Kelven, Kousk Kousk Breizh-Izel, Sonenn Hélène, Men Dous, Kapiten Sant-Malo, Gresemat Pilher, Sonenn al labourer-douar. Setu hag neuze evit diskoù Loeiz Herrieu, justamant, hon eus ar bonner da c'heller e c'heller neuze selaou anezho c'hoazh peogwir eo bet dalc'het, dastumet diskoù bet embannet nadenn bannadur deus ar bloavezhioù 20 met neuze gant ar familh, gant familh Loeiz Herrieu hag a zo amañ ouzhpenn fenoz. Setu hag e vo selaouet just deoc'h da welet goude-se da geñveriañ petra an diforc'h etre un disk kenwerzhel hag un disk hag a rollo an enrolladennoù a oa bet graet gant Léon Azoulay. Un disk deus Taldir 'm eus adkavet nemetken, RBNF justamant. Goût a ran eo bet gwerzhet un all un tammig diouzh ar c'hresk aze, un añcher bennak, nebeut bloavezhioù zo war eBay. Me 'm eus ket kavet piv oa bet 'noa prenet an disk-se ha pelec'h eo aet. Setu n'eus ken un disk anavezet ganin. Roland hag Isabelle 'm eus lakaet ar pozioù deoc'h aze. Kanaouenn gozh dastumet gant Lakaer Gourvi, kanet gant ar barzh Calvin. Setu se zo unan deus deus diskoù kentañ e brezhoneg neuze graet evit ar c'hoñvers 90 memestra. Setu aze e oa pozioù peogwir goude-se e oa bet gwerzhet war follennoù-nij pozioù kanaouennoù gant gant Taldir. Setu se zo skritur ar bloaz-se. Hag neuze, gant Loeiz Herrieu ivez, pardon Chelven neuze, hop, 90. 내가 이자마 사긴다 이고랄다 상사 Aze e klever al laz-seniñ a-dreñv, setu e c'heller ijinañ penaos e oa Loeiz Herrieu gant bochad tud aze tro-dro dezhañ evit enrollañ 'barzh Studio Pathé neuze e Pariz. Hag ben justamant Daniel 'noa sikouret ac'hanon un tammig evit studial an diskoù-se hag penaos ha neuze pa oa aet Loeiz Herrieu gant neuze Loeiza ar Miliner da enrollañ an disk-se e oa e oant just dimeet, setu e oa un tammig lune de miel, n'ouezan ket penaos lavaret an dra-se e brezhoneg, met e oa mont da Bariz neuze evit enrollañ disk disk Pathé. Ha paeet tout. Ya, ha paeet tout, paeet tout. Bon, an tren ne oa ket er rummad er c'hlas kentañ, met memes tra, paeet tout an otel hag all. Setu hag neuze Grace ma Pierre, bon, tout neuze, met setu evel-lec'h an dudiamant neuze gant an dud, deus plijadur gant seurt benveg. An traoù a erru dousik memes tra e Breizh-Izel, hein, evel-just e koust arc'hant kaout traoù seurt-se. Setu ba ar c'hazetennoù evel-lec'h eo kentoc'h tud hag a zo mistri-skol, tud un tammig gant argant memes tra hag a zo gouest da brenañ seurt traoù. Deoc'h da gompren evit kaout ur benveg ur fonograf gant un 30 roll koar kenwerzhel eo ur miz gopr evit ur micherour kalifiet. Setu, memes tra. Met 'oa ket dibosubl neuze d'an dud kaout, met koustus e oa. Setu dreist-holl 'ba e Breizh-Izel labourerien-douar hep nemeur a arc'hant oa diaes dezho quoi kaout an dra-se. Setu ur burzhud oa c'hoazh zoken betek ar brezel bras quoi. Setu me neuze e vo kroget e Breizh da enrollañ ivez an traoù. E ur bloavezh 90 gant Fañch Vallée o vont da welet o vont o welet neuze Marc'harid Fulup. Setu enrollañ ar c'hanaouennoù. En em gavomp gant Léon Azoulay, un tammig haroz va zisplegadenn neuze. Piv eo hennezh? Pa 'm eus kroget gant va studiadenn, Léon Azoulay, neuze perak n'oa enrollet Bretoned e 90, perak n'oa enrollet brezhoneg 'ouezen ket tamm ebet piv oa. Oa nebeut a ditouroù memes tra diwar e benn. Hag bon, ar pezh 'm eus komprenet dija, Léon Azoulay oa ket e anv gwirion. Eliaou Azoulay e oa war ar registre d'état civil, setu, war marilh ar boblañs neuze. Hag neuze, met Léon Azoulay a veze graet anezho pa oa en em gavet e Pariz, peogwir eñ zo ganet neuze en Alger. Hag deus en ur familh neuze yuzevien, hag e oa bet feulster a-enep ar yuzevien tro ba pa oa tro 20 vloaz studier hag all, setu e oa aet kuit deus Alger da Bariz evit vevañ neuze hag e penaos hag neuze bezañ medisin. Marvet e, e Nice neuze, 1924. Hag ar pezh a en deus souezhet un tammig ac'hanon eo penaos egile en deus bet meur a vuhez, medisin ebet atav, met un tammig ur paotr hag a blije dezhañ un dra 'pad daou pe dri bloaz hag goude-se e cheñche. Setu intereset oa bet gant ar fonograf 'pad ya, pevar pemp bloaz, goude-se 'noa cheñchet peogwir e oa traoù all a zudier anezhañ. Setu da skouer en deus bet graet klasket ober lezennoù diwar-benn ar champignoned. Ar pezh zo drol, met eñ oa medisin hag e wele bern tud 'benn ar fin erru klañv 'barzh e gabined dezhañ peogwir o doa drebet champignon ur champignon bennak hag a oa fall. Setu 'noa c'hoant e vefe rediet an dud da gas o champignoned da welet an apotikerien a-raok drebiñ anezho. Setu bon, n'eo ket aet pelloc'h an traoù met memes tra 'doa graet bruderezh e Frañs a-bezh hag all seut gant implijoù lies ar sonskriverezh evel-just. Ha dreist-holl, setu perak n'eus lakaet e ru, peogwir eo important an dra-se, ezel e oa deus ur gevredigezh, kevredigezh antropologiezh Pariz, a oa ur gevredigezh skiantel pouezus-kenañ en Europa, ha neuze ba tout ar c'hornaoueg un tammig. Setu a zo bet da vat unan deus kevredigezhioù skiantel war skiantoù mab-den kwa, pouezusañ fin an naontekvet er penn-kentañ an ugentvet kantved. Setu un tabut zo bet e-barzh ar gevredigezh justamant, met pouezus-kenañ e oa neuze hag Léon Azoulay a oa en em gavet e-barzh hag n'eus bet zoken ur roll 'barzh ar c'huzul-merañ un tammig bihan hag neuze e tenno gounit un tammig deus e bost-se evit kaout arc'hant. Hag dirak izili kevredigezh antropologiezh Pariz, e 1900 neuze, e tispleg an dra-se. Penaos on s'en amuse encore, 'vel rae neuze Ernest Renan dek vloaz a-raok. C'est l'histoire de tout instrument, de toute méthode qui apparaît. Nous sommes pour la plupart des enfants ou des sauvages en leur présence. Nous en avons peur, nous en jouons. C'est seulement à la longue accoutumée eux que nous devons, hommes et civilisés à leur égard. Pezh a ginnig benn ar fin da, da, da dud ar gevredigezh, dont da vezañ civilisé, setu evel-just de sa santé dirak quoi. Setu et nous concevons toute la portée théorique et pratique en réalisant les applications les plus variées. Ha displeg a ra, ar pezh a zisplege dija penaos Thomas Edison, penaos e, e c'hello tout an dud, tout ar skiantourien tennañ gonid deus ar fonograf evit studial ar yezhoù, deskiñ ar yezhoù, vo ket afer ken da skouer goprañ N'ouzon ket ur vatezh deus Iwerzhon evit deskiñ saozneg d'ar vugale. Aze n'eus ken prenañ fonograf gant un hentenn traoù a seurt. Setu hag deskiñ ar yezhoù, an antropologiezh, an industriezh, zoken deskiñ pe studial yezhoù al loened. An dra-se oa bet kinniget gant Paul Sébillot, implijout ar fonograf evit an dra-se. Studial an amzer, medisin ivez, da skouer en ur rollañ ar galon o talmiñ, da neuze gouzout ba, talmiñ a rae mod-se, setu e talvez ez eus kleñved-mañ kleñved traoù a seurt-se evit an industriezh hag all. Setu lies-tre, hag a-benn ar fin an implijoù a reer hiziv an deiz hein, deus ar son ivez. Setu ar pezh a ginnig neuze Léon Azoulay eo sevel kentañ mirdi sonel yezhoù ar bed, ar bed. Pe son mirdi, setu. Unan all a oa bet ur raktres all a oa e Vienna ur bloaz a-raok, met ouie ket Léon Azoulay oa deus ar raktres-se. Aze oa ba spered ar mare benn ar fin kregiñ da, da welet ar fonograf evel ur benveg skiantel. Setu hag ar pezh a en deus graet a oa dibar, enrollañ ouzhpenn 400 roll-koar neuze. Kentañ enrolladennoù un toullad yezhoù eo, evit an islandeg da skouer, evit ar berbereg, evit ar japaneg, bern yezhoù. Japaneg n'on ket ken sur, marteze eus lod all, met evit ur bern yezhoù eo enrolladennoù kentañ, da skouer evit ar gallaoueg hag evit ar brezhoneg. Setu dastum skiantel evel-just, ar pezh 'neus graet a zo skiantel kenañ, 'neus graet fichennoù hag a c'heller c'hoazh implijout evit dastum kanaouennoù hiziv an deiz gant dastum da skouer. Ur skouer evit raktrisoù all eo bet neuze, hag ul labour fonnus Peger e-doug pemp miz en deus enrollet 400 roll-koar. N'ouzon ket ma 'z eus tud 'neus graet dastum un tammig kanaouennoù hag all. Bon, mont a darempred gant an dud, kompren aze eo gant yezhoù a bep seurt hag all. Setu ul labour bras-kenañ ha menegiñ tout an traoù war fichennoù teknikel ivez evit sevel ur mirdi goude-se gant ar soñj kaout un tammig un arch de Noé ma faotoc'h deus yezhoù ar bed. Ha setu gant souten ar gevredigezh en doa un tammig arc'hant neuze nebeut gwennegien da, da, da sevel an dra-se quoi. Setu Arnore yezhoù ar bed hein, da vat. Displeg a ra penaos a-drugarez des raktres on pourra-t-on sauver de la mort la voix des peuples morts eux-mêmes. Voilà, le folklore c'est intimement ze gomz da Paul Sébillot hag a zo bar sal d'ar c'houlz-se. Associé à la linguistique bénéficiait un égal degré de l'enregistrement phonographe, ar pezh vo gwir, hein, et un dra all evitañ, la société d'anthropologie espère pouvoir découvrir les lois de l'évolution de la prononciation, vers quel idéal pourrait-on dire se meuvent nos langues. Elle compte même obtenir des renseignements précis sur l'origine, la parenté et le métissage des langues modernes. Setu ur raktres memestra bras-kenañ, hag se zo ba spered an dud quoi. E klask kompren deus pelec'h e teu ar yezhoù, ha kompren neuze penaos e troet ar blanedenn un tammig, planedenn mab-den quoi, dre ar yezhoù. Setu un barzh preder memestra war spered Léon Azoulay eo anat ez aio da get ur bern yezhoù. Bon, n'eo ket fachet gant an dra-se, evitañ eo e load un tammig naturel de l'évolution, hein, un tammig. Setu me sklaer eo evitañ memestra n'eo ket un dra hag a zo ken naturel a se. Ez eus abegoù memestra aze e tispleg mat-tre an traoù. An dra-se a vefe brav da, da skouer Jean-Michel Blanquer da lenn. Hein, la domination, domination administrative du français, l'école, l'armée, les relations croissantes font qu'aujourd'hui, même dans les petites localités, toutes ces caractéristiques régionales disparaissent. Les patois se matinent de plus en plus de français, les mots français prennent l'intonation et les suffixes du patois, et bientôt le patois n'est plus que du français. Or, les patois, il ne faut pas l'oublier, sont historiquement des langues sœurs et concurrentes du français, les sœurs moins heureuses qui meurent tuées par la prépondérance politique, économique, sociale du groupe ayant parlé et parlant français. De là l'importance capitale de l'enregistrement phonographique de leur production littéraire, orale et chantée. Brav eo, memes tra, en hanter-kant, hein, kaout ar preder-se. Bon, ar pezh a lavar neuze, bon, Elle meurt tuée par la prépondérance, an dra-se zo anat-tre, lavar e mod ebet e eo un dra trist evitañ hein. E mod-se eo an traoù kwa. Emañ ket o stourm evit saveteiñ ar yezhoù kwa. Da'm soñj e vije souezhet ar re gwelet kement a dud amañ o selaou justement e rollo koar fenoz en Aldre. Me memes tra aze eo emskiant eus an traoù-se. Setu ur foto 'm eus tapet justement er BNF, er Bibliothèque nationale de France neuze, ez eveler ur roll-goar skrivet breton hag e-kichen ez eus traoù all aze, Mirmont, Raoul, tout, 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 n'ouzon ket, a bep seurt a bep seurt yezhoù neuze enrollet gantañ. Setu seurt labour a voe graet gantañ neuze. Setu ur fichenn evit identelezh an dud. Setu langue slave ecclésiastique hein. Aze eo emskiant ez eus ul liveoù yezh ivez, rummajoù sokial. Setu liveoù yezh. Zo brav, setu région géographique Bosnie-Herzégovine. Setu né a Sarajevo goulennata alies eo memestra ez eus ur bern toulloù ba fichenn memestra. Setu evitañ ba e oa pouezus lakaat vitesse d'enregistrement, aze n'eus ket skrivet an temperadur, met gwelet a rit eo sklaer-tre memestra e vijen. Setu dialekt, setu par bosniak, setu an traoù. Hag e-kichen e weler ur fichenn all gant setu mod Ourdou, Inde, Azi, setu skrivet, skrivet gant an dud, ha goude-se ur treskrivadur fonetek graet gant Léon Azoulay hag e wreg. Setu hag pa eo bet enrollet ivez penaos ya kanaouennoù met ivez binviji sonerien hag all, gwreg Léon Azoulay neus skrivet ar skridoù muzik, partisionoù quoi, deus an traoù. Setu labour digred eus memestra graet e gant kement a yezhoù hag all. Hag ar pezh 'neus sikouret Léon Azoulay neuze e komze spagnoleg, galleg, arabeg. Setu gant se e oa gouest memestra en em gavout gant ur bern tud ha kavout tud ha goude-se troourien hag a oa gouest d'ober arabeg ourdou petra seurt-se ha setu en em zibab em eus met digredus al labour neuze. Setu ar displeg a ra e-barzh ar c'hazetennoù war-lerc'h hag dirak kevredigezh antropologiezh Pariz pegen diaes eo bet an traoù, conditionoù labour diaes, displeget e vo gant diwar-benn an exposition aze, mais je devais courir, mon appareil, mes accessoires à la main, opérer dans les conditions les plus diverses, jamais de bonnes conditions, pas de chambre close, du bruit, des spectateurs tout autour de moi, pas de table, pas de chaise pour bien mettre le parleur devant l'appareil. Setu start en em gompren vel laren gant ar yezhoù, phonographier ayant mal compris ce que je lui demandais, a commencé à faire le récit de son voyage. Sur mon observation, il s'est presque aussitôt mis à converser sur son séjour à Paris avec un compatriote de Wingtian. Sais-tu Sponté de l'autre, voilà, une femme de la tribu des Oulennaï, lesquels n'ont pas précisément une grande réputation d'austérité, chantait la lamentation des morts. Le docteur dut donner l'exemple, elle craignait que cette profanation ne portât malheur à quelqu'un des siens. Setu spered an dud ivez, hein, dirak ar benveg-se. Setu hag gwelet e vo e implijo ivez Léon Azoulay alies ar Bibl da gaout ar memes patrom, ar memes levr da vezañ lennet e bern yezhoù ha lod hag a oa muzulmaned justement faote ket dezho en fin lenn ar Bibl, setu kudennoù kulturel ivez. Setu hag eo an dra-se zo interesant hag gwelet e vo pelec'h eo renket justement ar Vretoned dirak ar Vreton, dirak ar phonographe. En général, le véritable sauvage prend beaucoup de plaisir au phonographe. Avec lui, la principale difficulté est de se faire comprendre s'il ne connaît aucune langue européenne. Les demi-civilisés sont moins maniables. Setu. Bon, renket an dud eo se. Setu an dra-se zo da vat e-barzh spered an dud ha pennoù bras vel William Van den Bolt neuze. Eus ur skol-veur a paotr hag a zo c'hoazh gwelet un den meur, un skiantour meur. Setu, première question, savoir si chaque langue est grosse d'un potentiel culturel égal, ou du moins important, s'il existe des formes dont seule une destruction totale pourrait faire accéder les nations qui les possèdent aux plus hautes fins que l'humanité soit capable d'atteindre par la puissance du discours, cette dernière hypothèse qui est la plus vraisemblable. Setu se oa evit diskouez n'eo ket ar pezh a soñje resis Léon Azoulay, met se oa va spered an dud memes tra. Setu. Rak neuze e c'hell em gavont meneget eo bet ganin meur a wech gant l'exposition universelle. Setu un darvoud ma oa bet enrollet tout ar Vretoned neuze, e c'hellan kas deoc'h skeudennoù hag em eus tapet e-barzh ur foer bennak e Roazhon ivez un doser gant fotoioù ha tresadennoù deus an exposition-se hag a zo bet un darvoud dreistordinal. Un istorour a lavare eo brasañ darvoud mab-den c'hoazh. hirio an deiz, ken, ken bras eo bet an traoù keñver an deknologiezh a oa d'ar c'houlz kwa, hag an niver a dud. Setu dindan c'hwec'h miz ez eus bet 50 milion a dud e Pariz memestra, muioc'h evit poblañs ar Frañs hein, d'ar c'houlz-se, setu soñjit 'ta. Hag a zo deuet da gemer perzh e gouel ar vodernelezh hag ar Republik. An dra-se zo important peogwir memestra d'ar c'houlz e oa nevez ar Republik hein. Nevez savet diwar dismantroù al lazhadegoù ar gumun, setu pouezus e oa evit setu an dud hag a oa ba'r gouarnamant diskouez e oa stag ar Republik diouzh un ide hag a oa brav, ar vodernelezh. Setu bezañ enep ar Republik 'vije bezañ enep ar vodernelezh ha bezañ kontrol. Setu an dra-se oa hag ez eus tabut forzh pegement e-barzh ar gevredigezh, 'ba ar c'hazetennoù hag all, evit gouzout ha gant ar vonarkourien ivez, a-enep d'an diskouezadeg-se kwa. Hag d'ar c'houlz-se neuze e oa bet savet ar pont Alexandre Tri e Pariz, un ti-gar e kreiz-kêr Pariz, n'eus ket mui anezhi ken, anezhañ ken. Grand Palais, Petit Palais, tout an traoù-se a oa bet savet evit an exposition hag ouzhpenn traoù all hag a zo bet distrujet, freuzet penn-da-benn peogwir e oant bet savet gant penaos e reer dija deus an dra-se e galleg, un doare plastr bennak, traoù goude c'hwec'h miz e oa un tammig distrujet pep tra, met setu ha distrujet eo bet muioc'h c'hoazh. Setu aze ur reportaj gant gant ar BBC va fin fin gant ar Saozon. A-raok e oa video gant Pathé, met tennet eo bet ar gwirioù. Setu Grand Palais, aze un diskouezadeg. Setu ar metro, hein, savet gant Montparnasse Bienvenue, ur Breton, hein. Ur bern Bretoned a oa o labourat war labourioù. Setu ar metro a oa bet digoret a-ratozh evit an diskouezadeg. Hag a seveler un tramway, fin un tramway, nann, doare fin riblenn fiv a oa bet savet evit an diskouezadeg. Setu ez eus ur riblenn hag a ya da nav kilometr tra d'e eurvezh hag unan all da bemp kilometr. Ha setu an dra an dud a ya founnus-se d'ur penn d'un all deus un tramway oa bet digoret, setu evel setu ez eus ur bern kazetennoù o kontañ penaos an dud a dap lammoù aze o klask mont war ar riblenn-se hag all. Hag un tramway, met dreist-holl ar pezh zo setu hein, un iliz, ar pezh zo digredus eo ar pezh war ar ribloù. Ar Seine neuze eo palezioù a oa bet savet gant tout ar broioù hag an impalaerezhioù neuze. Sellit aze, ni zo war ar stêr neuze, hag eo palezioù hag a oa savet a-ratozh evit an diskouezadeg. Setu ha tout an dra-se a oa bet distrujet goude c'hwec'h miz. Setu digredus penn-da-benn. Ha dreist-holl e oa diskouez un tammig pegen bras, pegen pinvidik, pegen galloudus e oa pep bro. Setu tout an dud 'noa dispignet un arc'hant foll en darvoud-se kwa. Hag e-barzh pep tra e oa gwellañ tra pep sevenadur, pep kultur kwa. Pep sevenadur ya da vat, setu pegen bras an traoù. Tout, tout voe distrujet goude c'hwec'h miz. Setu arc'hant foll memestra dispignet an traoù. E oa palez an tredan, tout an traoù-se oc'h en em gavout kwa. Hag e-kreiz an traoù-se e oa bet savet ur vilaj vreizhon. Setu ar pezh souezhet un tammig ac'hanon hag aze e weler un dresadenn e oa 'barzh ur gid aze, guide touristique evit d'an dud d'en em gavout aze, da c'houzout pelec'h mont hag all, pelec'h kavout privezioù, pelec'h mont gouzout pelec'h drebiñ hag all. Ha neuze e oa ur pennad hag un dresadenn war vilaj Vreizhon. Staliet e oa peder vilajenn aze. Da gentañ e oa ur soñj sevel bali bilajennoù un tammig proviñsoù Frañs. Setu ur bali bras aze, 'vije bet tro-dro d'an Invalid gant vilajenn neuze Bro-Vendée, vilajenn Bro-Breizh, vilajenn a bep seurt. Hag benn ar fin n'eus bet ken peder vilajenn hag ar brav hini eo evel-just, hini Breizh. Setu hag aze e weler traoù, un dresadenn, tud, bon, un dresadenn evel-just eo gwelet ur foto, met savet e oa neuze ar foto neuze aze, e oa bet savet neuze penaos ur peulvan, setu setu hag a vije sañset hini Lokmaria-Kêr neuze adsavet met gant just plastr hein. Setu ez eus Kroaz-Kalvar Penn-ar-C'hrann, pezh 'neus souezhet ac'hanon peogwir me zo bet desavet e Penn-ar-C'hrann neuze e Bro-Leon e-kichen Landerne, ur gumun mil a dud kwa, setu hag aze Kroaz-Kalvar Penn-ar-C'hrann a oa bet dibabet. Hag neuze ez eus bet komiteoù un tammig pep lec'h e pemp departamant Breizh evit dibab petra oa perzhioù bravañ, petra oa bravañ da ziskouez. en diskouezadeg. Setu an dra-se zo brav da c'houzout evit ar Vretoned d'ar c'houlz-se, oa ba c'homiteoù, petra oa gwir Breizh un tammig bihan. Setu e oa peulvan Lokmaria-Kêr, e oa un tavarn diwar patrom tiez Montroulez, rue Noble, tavarn an dukez Anna e oa. Setu Kroaz-Kalvar Penarc'hant, hag e oa dreist-holl benn ar fin traoù Breizh-Izel. N'eus koulz lavaret tra ebet deus Breizh-Uhel. Padal, komiteoù Breizh-Uhel o deus kemeret perzh, me a lavare nann, gwir Breizh a zo Breizh-Izel. Setu an dra-se zo interesant. Hag aze e weler ar patrom aze gant an traoù hag e-barzh pep pep loch un tamm bihan e oa bet ivez e oa arzourien, artizaned o tiskouez penaos gwellañ tra deus deus ar vro. Hag e oa ivez sonerien. Setu hag neuze skeudenn skouer Breizh 'm eus lavaret hervez ar Vretoned. Setu hag ez eus Marianne de Lambezelleg a skriv neuze 'barzh L'Espérance bretonne hag a oa ur gazetenn katolik ha monarkour met penn-kil-ha-troad. Ha neuze 'barzh ar gazetenn n'eus e vez graet fin an dud a zo spontus a-enep d'an diskouezadeg met Marianne memestra ma tammig courrier des lecteurs a skriv Ya, met memes tra, n'eo ket re fall mont war ar velajenn breton da nebeutañ. Vous qui allez à la Grande Foire, sachez qu'il ne faut pas manquer de visiter le village breton, distribué d'après nature. C'est à s'y méprendre, vous ne serez pas émerveillé de voir ce village breton, ce que vous voyez tous les jours là-bas chez vous, mais vous serez émerveillé de la ressemblance, réhabilitée. Vous ne vous doutez pas certainement combien beau et majesté est votre grand pays, vous ne soupçonnez pas l'intensité d'admiration que l'étrangeté réprouve en le parcourant en touriste. Sais-tu. Hop, hag war ar filajenn-se neuze, hag e vo komprenet neuze penaos en deus dibabet justamant Léon Azoulay an dud hag eus bet enrollet. E oa ivez ur c'homite oa dindan fin renet gant Pierre Laurent justamant, paotr Belz neuze, evit luskañ an traoù, evit kaout kaout abadennoù hag all da gaout plijadur un tammig 'pad ar c'hwec'h miz quoi, peogwir e oa un tammig inouez mod-all evit an dud hag evit tout Bretoned Pariz ivez, peogwir d'ar c'houlz dija e oa en em gavet ur bern Bretoned, quasiment 100 000 a oa dija e Pariz d'ar c'houlz, hag e vez skrivet toute la colonie bretonne de Paris s'est donné rendez-vous au village breton Travasser quoi. Setu boued deus ar vro, faïence de Quimper, des crêpes de Morlaix, des andouilles de Guémené, des moules du Iodé, des homards du Concarneau, de l'île Tudy, du beurre de la Prévalaye, des calculos de l'île Rouzic, des crevettes de Porspoder, des fraises de Plougastel, des petits beurres de Nantes. Setu bon, traoù lipous da zebriñ 'barzh tavarn an Dukez Anna, hag ar bolitikerezh lakaet a-gostez pas kement-se memestra, e oa kentoc'h republikaned o ren an traoù. Setu Théodore Botrel da skouer a oa bet skarzhet un tammig bihan un nozvezh bennak peogwir e oa e ra un tammig brud evit ar roue hag all. Setu mais toare sañset ez-ofisiel la duchesse Anne ne fait pas de politique. Elle ne connaît ni blanc ni bleu. Setu ar re c'hlas oa ar republikaned d'ar c'houlz. Setu hag evit diskouez da ar pezh oa tro-spered ar gatoliked monarkour, Kergroaz hag a oa paotr a skrive brezhoneg 'barzh L'Espérance bretonne, a skriv eñ netra ne ziskouez muioc'h pegement eo aes touellañ spered ar Frañsichenn eget ar pezh a anver Exposition Paris. Graet hon eus evit degas da vat an exposition-se a bep seurt dispignoù. Roet hon eus eviti hor yalc'h da gentañ hag hon enor da c'houde. Petra a chomo a-benn daou viz eus ar pinvidigezhioù-se, eus an traoù kaer-se graet evit sebeziñ daoulagad kement hini a ya da Bariz da c'houde an exposition pehini n'eo e gwirionez pinvidik din nemet diwar gorre e kouezhimp en un dienez skrijus rak anat eo n'int ket padus an traoù kaer a welomp anat eo e klask ar Republik ur wech all lazhañ ar Frañs. Setu. Hag e penn neuze an exposition breton neuze e oa Paul Sébillot, anvet neuze prince du folklore, hein, prince ar folklore, hag hennezh a oa lorc'hus-kenañ. Hennezh a zo ur paotr bras, hein, sur-mat e oa anavezet ganeoc'h, hein, parce que dastumet ur bern kanaouennoù, kontadennoù hag all hag all. Hag e oa e-barzh kevredigezh antropologiezh Paris, hag pehini a lavar neuze, c'est ainsi que dans la grande manifestation de 1900, notre vieille province est placée à l'avant-garde de la France civilisée. Le biniou a vaincu le galoubet, les goélands ont chassé les cigales, mais eux a fait taire Numa Roumestan, nous avons le droit de dire pour la deuxième fois, les Celtes ont conquis la Gaule. Setu lorc'hus memestra. Setu se oa ur brezegenn neus graet 'pad ur banket bras a oa bet gant tout maered ivez Breizh peogwir e oa bet ur pred divent aozet war treuzoù aze an Tour Eiffel. Hag e oa bet ouzhpenn 30 000 maer neuze, deus tout komunioù Frañs, a oa bet digaset neuze, fin paeet hag all, evit dont da vrejañ holl asambles e Pariz, hag e oa spontus. Ha goude-se, maered neuze Breizh a oa chomet evit ur pred all e war an Exposition bretonne. Setu hag evit luskañ an traoù, justamant e oa Pierre Laurent, directeur adjoint du Cabaret breton à l'exposition. Hag a oa o luskañ traoù evit aozañ abadennoù a bep seurt hag all. Setu Pierre Laurent, Léon Durocher deus Pondi neuze. Setu hag ez eus tout arzourien bretoned Paris oc'h en em gav. Harry Renan neuze, mab Ernest Renan, Charles Le Goffic, hein, Charles ar Goffic, Paul Sébillot, tout ar re-se en em gavo evit kaout plijadur kenetrezo evel-just hag aozañ n'eo ket festoù-noz met balioù, balioù hag a bep seurt, bep seurt traoù ganto. Setu ouzhpenn 80 000 memes tra breton. Setu da skouer evit bal champêtre evit 25 a viz Gwengolo neuze goude banquet des maires de Bretagne aze e komzen diwar an dra-se. Setu 'm eus kavet an dra-se e dielloù departamant Penn-ar-Bed. Setu sous la présidence de monsieur Paul Sébillon. Hag e oa bet konkourioù ivez, konkourioù dilhadoù aze, monsieur Le Gall de Châteauneuf-du-Fou, premier prix pour le concours de costume aze. Chik, hein, memes tra. Setu hag e-barzh ar c'hazetennoù 'm eus kavet ur bern munudoù ivez war buhez an dud war ar vilajenn he. Setu setu JM Keriober, ba l'avenir du Morbihan. Pe Pierre Laurent daou-se a skrive kalz a gante pezh a c'hoarveze 'pad an diskouezadeg. Setu les fêtes se succèdent presque sans interruption au village breton. En l'espace de quelques jours, on y a vu un concours de costumes, le banquet de clôture du congrès de la chanson et le banquet de la Fédération bretonne de Paris. Hein, Pierre Laurent, ce qu'il y avait de plus remarquable, c'était l'attitude des simples, des gens du peuple venus là pour entendre des strophes et des chansons et qui frémissaient d'enthousiasme chaque fois que la magie du vers, le charme de la mélodie évoquait pour eux la lande armoricaine. Bon, c'est comique, mais hag an barzhoneg neuze skrivet gant ni Nina eus ar Garreg neuze, gwreg Léon Durocher, diwar-benn an exposition brezhoneg hag a gont a bep seurt traoù. Un dra interesant skrivañ a ra se Père Laurence a gant un dous c'hoantañ penaos c'hoantañ daoulagad voulouz. Setu. Hag e vo gwelet an dra-se en deus roet un titour din diwar-benn piv oa bet enrollet. Hag Léon Azoulay neuze a en em gavo war ar vilajenn-se evit enrollañ, setu en deus enrollet sinaeg, japaneg, a bep seurt berrek hag all hag all. Ha me, c'hoant en doa memes tra enrollañ brezhoneg. Peogwir e oa e yezh hag a oa a-bouez memes tra 'barzh bed ar skiantourien ivez evit studial an traoù, e oa ur yezh keltiek ha zoken evit lod e oa ar brezhoneg c'hoazh, ba setu yezh keltiek, met ur yezh hag a oa gwir yezh Bro-Frañs peogwir e oa yezh keltiek, yezh ar C'halisian. Setu eo drol d'ar c'houlz-se, met neuze evit difenn istor Frañs eo dav difenn ar brezhoneg evit Setu. Met neuze Léon Azoulay en em gav evit enrollañ diwar a-drugarez da sikour Paul Sébillot ivez hag Yves Guillot. Yves Guillot a oa prezidant kevredigezh antropologiezh Pariz hag Yves Guillot a oa ivez breur kêr Paul Sébillot. Setu hag Pierre Laurence a gont deomp penaos e oa en em gavet Léon Azoulay neuze war ar vilajenn. Hag e kont deomp penaos le musée de l'école d'anthropologie a chargé le docteur Azoulay de recueillir à l'aide du phonographe des documents concernant l'intellect celtique. Bon. Le docteur Azoulay est venu au village breton, il a fait se pencher sur son appareil les chanteurs populaires du lieu. Il a aussi enregistré les accents naïfs de l'âme armoricaine, à tels qu'elle chante sur les lèvres de ceux de nos compatriotes qui ont conservé leurs coutumes, leur langage, leurs traditions. Ce fut une séance très curieuse, et rien ne m'a plus diverti que de voir l'étonnement pittoresque de ces braves gens, tout émerveillés d'entendre une boîte magique reproduire les sons de leur voix. Ils croyaient rêver, ils criaient au miracle. Songez donc, le phonographe parlait le plus pur dialecte du pays de Vannes, le plus pur Léonard, le plus pur Cornouaillais. C'est un diable sans doute qui se cachait dans cette machine infernale pour chanter en breton. Dans son digodon, chez Tuzon, de Marion. Dans son digodon, chez Tuzon, L'innocente Aline se signa en pensant que l'esprit malin tendait un piège à sa vertu. Setu. Setu pelec'h renkañ aze hervez renkadur Léon Azoulay ar Vretoned kentoc'h e-barzh an demi-civilisé. Setu. Père Laurence o kontañ an dra-se ar pezh zo fentus eo penaos Yann a zo a oar petra eo ar phonographe dija, mais sur-mat eo bet Souezhet ivez. Setu hag e-kichen se, mont a ran buan war an dra-se, met e-kichen an diskouezadeg ar vilajennoù breton eo bet evit ar wech kentañ en hanter-kant pardon a Vreizh eo Montfort-en-Amaury zo bet un darvoud a-bouez e-pad ar bloavezh-se. Setu Montfort-en-Amaury zo ur gumun nepell deus Pariz hag a oa bet neuze dindan dalc'h pe e-barzh penaos e oa douar Anna Vreizh. Setu poent bennak ez eus un tour Anna Breizh e Montfort-en-Amaury, an distrujet bremañ, met setu perak e oa deus ar pardon-se hag ez eus bet betek ar bloavezhioù 70 ha gant ouzhpenn 50,000 a dud, hein, memes tra a-wechoù, setu gant tout an dud. Met ar bloavezhioù-se e-lec'h ez eus nebeut tud a vo o ren em gavout. Hag an aotrou Fustec o kontañ 'barzh ar Rezistañs, e Breizh-Izel en Pariz. Deuet omp a-benn da ober pezh a c'hoantaemp, bennozh da Charlez ar Gofig ha d'un nebeud Breizhiz kalet a zo amañ. Graet eo bet ar pardon 'barzh Montfort-en-Amaury, ur pari koant deus Seine-et-Oise lec'h emañ c'hoazh mogerioù kastell an diwezhañ, dukez Anna Vreizh. Edan mesk e oa Charlez ar Gofig, Pengleuig, Yann Edouards, ur barzh yaouank deus Bro-Gembre, Olier ar C'hourkuff, an doktor Gaborio, traoù Doue, c'hoarzhin a reent gant ar joa d'en em gavout asambles ha ne oa ket stag hon zreid ouzh an douar. Setu plijadur eno. Hag d'ar c'houlz-se neuze un nebeud fotoioù, dilennadeg Anna Breizh justamant, hein, bep bloaz, Montfort Amaury. Lec'h neuze, bloavezhioù 20 pe 30 neuze, Anna Breizh ar bloaz. Hag e oa bet aozet ur genstrivadeg dañs hag aze evel lec'h titour hag en deus servijet din evel lec'h eo penaos eo bet gounezet le prix de la Laridenn Morbihannaise par la piquante Alrienne Marie Rio. Ha hag gant ur paotr Mathurin Pocard eus an Ardeven. Penaos prix de la gavotte finistérienne a oa bet gounezet gant Corentin Pichavant et Jeanne Lacrèbe. Ah, bon, drôle memestra. Setu. Ar munudoù-se a vo important d'an traoù peogwir justamant pezh a welin war e-se hag a vo bet dibabet gant Léon Azoulay evit bezañ enrollet. Hag aze eo un tammig an dud hag a zo bet enrollet, setu war ar gartenn. Weler ez eus un tammig pep rannyezh. Hein. Setu Marie-G. Brio a zo bet enrollet justamant, Jean-Mathurin Pocard, Pierre Laurent, koste Kemper Jeanne Le Gouil, Corentin Pichavant ivez, Lannig ar Pont a oa soner, Sébastien hag Aline ar Bot neuze hag a oa deus Plouziri, koste Landerne, ur vaouez 92, hag e lakaont erru Marc'harid Fulup peogwir enrollet e oa bet Marc'harid Fulup memes sizhunvezh da 26 ha 29 a viz Gouere 1900. E oa bet enrollet gant Fañch Vallée, Marc'harid Fulup e Pluned. Met nei ne ouie ket ar pezh a veze graet gant egile, hein, met setu ar pezh a ziskouez e oa war spered an dud da vat enrollañ an traoù. Setu me neuze Marc'harid Fulup, ya, ma vije bet enrollet dek devezh a-raok a vije bet kentañ plac'h enrollet o barzh ar fonograf e brezhoneg, met c'hwitet an taol ganti. Hag ur gallaouegerez neuze deus reter bro an Naoned kentoc'h. Setu, hag a oa kredapl o vevañ e Pariz evit ar c'houlz-se abaoe ur pennadig. Hag setu, benn ar fin, o studial ar c'hazetennoù kalzik, o studial ar fichennoù ivez titouriñ bet graet gant Léon Azoulay hag a oa memestra gant bern toulloù, vank a rae ur bern titouroù memestra, hag o lenn hag o selaou kalzik an enrolladennoù hag e vo selaouet un nebeud re. On deuet a-benn da glask, fin da gaout anvioù an dud bet enrollet. Setu an dra-se a oa kaer a-walc'h memestra, setu Pierre Laurent oa an hini aesañ. Oa bet dija kavet gant Georges Bels, hein, oa bet enrollet neuze, met neuze hennezh a zo bet enrollet pa komprener a-walc'h, hennezh a oa un tammig unan deus renerien ar vilajenn breton, setu Léon Azoulay evit ober plijadur dezhañ, neus enrollet anezhañ o tispakañ ur barzhoneg hag all. Hag Marie-Joseph Rio neuze a vo a voe bet enrollet ivez hag a vo dimezet gant Pierre Laurent tri bloaz goude. Kredapl e 1900 e oa dija un tammig c'hoari etre an daou. Rak setu pa 'z eus kaoz deus Pierre Laurent a c'hoantaat daoulagad voulouz, setu da'm soñj eo dija daoulagad voulouz Marie Rio. Setu n'eo ket sur, met an dra-se a blij din ijinañ memes tra. C'est un tammig un istor karantez etre an daou. Oui, a Bleuwigner. Ya, hag a oa neuze a Bleuwigner. Hag a oa aet kuit neuze da labourat e Pariz. Setu. Er Fortunia neuze a raio gant Pierre Laurent en 93 hag ez int kuit da Vro-Alamagn un tammig diwezhatoc'h. Hag setu Pierre Laurent, hennezh d'am soñj eo an hini hag a vo un tammig ar bazh-valan etre Léon Azoulay hag ar Vretoned enrollet. Peurvuiañ zoken. Setu ba petra vo vo enrollet gantañ, setu pas ar brezel, hein, Pierre Laurent, Marie Rio. Setu, bon, ah ya, un dra all, gwir eo, Daniel, evit souten un tammig va, va martezeadenn. Pierre Laurent a, a gan sonenn an denserion. Hag e-barzh pochoù sonenn an terserion e komz deus ur Marie-Jep. Setu. Hag setu ha Marie-Jep Rio, neuze Marie-Joseph Rio a oa deus ur familh a denser, tenser, tensour. Ya. Setu, Père Laurence a gant un douz rantad a lagad voulouz, setu. Setu, blablabla, enrolladennoù, hag ar pezh zo interesant, penaos enrolladenn Père Laurence a vo lakaet a-goste gant Léon Azoulay. Savet e vo gant Léon Azoulay ur renabl deus tout, tout e labour, hag e vo ur roll koar lakaet a-goste gantañ, skrivet zoken se war gantañ gant an dorn neuze, ha garde pik goulennata. Hag perak, peger eo Pierre Laurence o tispakañ ur barzhoneg skrivet gantañ. Setu de ma soñj, evit evit Léon Azoulay oa ket a dalvoudegezh, peger oa ket ur ganaouenn gozh, ne oa ket ur ganaouenn bop, setu oa ket a dalvoudegezh da zerc'hel an traoù. Hag ouzhpenn, setu me mod all e vo memestra dalc'het un dra all gant Pierre Laurence, Pengloing neuze. Dalc'het e vo penaos ul lennadenn en do graet deus en doa graet deus ar Bibl. Setu, me selaouomp neuze mouezh ar barzh Père Laurence neuze Pengloik, deus e anv pluenn neuze, gant sonenn un tenserion hag goude-se ar barzhoneg Penn-da-Deime. Setu se zo skritur Père Laurence, hag a oa skritur vel ma teue e teue quoi hein. Dialecte de Vannes, belge, vieillissement, chanson populaire. Parler un Vectorion. Danse en rigolant, ça te parlait le Vectorion, Marion. Danse en rigolant, ça te parlait le Vectorion. Un sur qui a qui a sortir dans le qui danse en rigolant, ça te parlait le Vectorion, Marion. Danse en rigolant, ça te parlait le Vectorion. Danse en rigolant, ça te parlait le Vectorion, Marion. Danse en rigolant, ça te parlait le Vectorion. Peinture, peinture, le time avant nous, avant qui danse en rigolant, je te parlais le Vectorion, Marion, danse en rigolant, je te parlais le Vectorion. L'avant-veille dans le la veille de Pierre chaîne, danse en rigolant, je te parlais le Vectorion, Marion, danse en rigolant, je te parlais le Vectorion. L'avant-veille dans le dans la veille de Pierre qui danse en rigolant, je te parlais le Vectorion, Marion, danse en rigolant, je te parlais le Vectorion. La Marie. Aze ho peus remerket peseurt kanaouenn a oa bet meneget gant Léon gant Père Laurence ba se bennad kazetenn le plus pur vante, hein, eo ganaouenn dezhañ. Setu. Setu deomp da just un tammig pelloc'h, Scène d'amour, setu. Chanté par l'auteur. Setu petra eo ar barzhoneg eo ar vaouez hag a n'eus ken peogwir en deus bet amourousted all anezhe pa teu ur gwir amourous benn ar fin daveti ba eo un tammig lous dija gant ar baotred n'eus bet dalc'het o zaouarn setu setu penn-da da hini gant Père Laurence. Ar pezh zo interesant-kenañ neuze eo neuze e ouezer penaos e lakaet ton war e varzhonegoù. Se zo interesant. Hag evit gouzout un tammig hiroc'h, Per Denez ha Georges Bell o doa embannet an dra-mañ, sonennoù an daoulagad hag ur galon, gant Pierre Laurence Pengloik, Mladurioù hor yezh, setu adkempennet e oa bet skritur Per Laurence gant gant Per Denez. Setu. Hag ar pochoù 'm eus-me lakaet aze oa dornskrid Pierre Laurence. Hop, setu. Marie-Jep, a vo selaouet ivez? Hein? Pleuwigner. Breton, dialecte de Pluvigner, vieille chanson populaire. Disul vintin e pa zaouenn, setu an hini gozh aze tout penaos keuzial da'm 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 yaouankiz. Setu ar yaouankiz partiet hag all se zo un tem hag a zo anavezet-tre hag unan all a oa bet enrollet e gant Basan ar Baot e setu brezhoneg Leon met faotet eo bet kollet neuze ar roll-koar. Met setu se zo un tub un tamm bihan hein memestra. Setu me mod neuze Pleuwigner distaget gant Marie-Jo Brio hein setu. Hag skrivet neuze n'ouzon ket ma ket ganti pe gant Pêr Laurence. Setu. War pezh zo fentus gant skritur dornskridoù aze paperioù Léon Azoulay ez eus ur skritur sañset distaget hag goude-se en mod fonetik. Hag evit ar breton eo alies eo un tamm memes tra zo skrivet setu o cheñch-dicheñch peogwir 'oa ket stabil c'hoazh ar enskrivadur ar skritur. Setu met memes tra aze hein, plijus-kenañ Marie-Jette. Setu un nebeud fotoioù. Setu en em gavet dre zigouezh gant unan deus ar familh neuze deus Père-Laurence koste Jemne. Me o klask traoù diwar-benn Joseph Lot. Setu me oa bet o welet neuze lec'h ma oa o chom setu familh Joseph Lot e-kichen Jemne. Fin hag benn ar fin an amezeien oa an diskennidi deus deus Pierre Laurent. Met dre zigouezh penn-da-benn setu o deus kaset din ur bern fotoioù. Georges Bell zo ar memes re ivez. Setu en doa kaset me aze bulletin mensuel. Setu pa oa Pierre Laurence e Saint-Vincent-de-Paul e Roazhon da skouer. Setu Pierre Laurence paotr Erwann, pa disoudarderezh en Oriant. Setu aze pemp bloaz warn-ugent pe c'hwec'h bloaz warn-ugent. Ya, Léon Azoulay a skriv penaos eo Pierre Laurence pemp bloaz ha 30. Ah, eo pemp bloaz warn-ugent d'ar c'houlz. Setu kalz. Setu diasur eo memes tra an titour a gaver ba paperioù Léon Azoulay ivez. Setu aze, 93, hein, hein, un Breton d'Allemagne, oui, Marie Brio, Veler, setu, bugale Pierre Laurence. Pierre Laurence, c'hoazh. Hop, gwelet, setu un toullad, hein. Pad ar brezel, brezel bras 'neus graet evel-just. Hag-eñ zo bet ivez d'ur penn bennak troour hag e tifenne fin troour hag e eñ oa un den setu lizhiri neuze e oa tamm deskamant memestra gantañ. Sekretour Charlez ar Gofig eo bet ur poent bennak da skouer. Hag e hennezh 'neus a oa un tammig alvokad evit soudarded pa oa pa oa kaset soudarded dirak al lez-varn an arme. Da Bêr Laurence e oa da zifenn anezho un tammig bihan. Bon, n'eus ket kalz titour, met Georges Bels a zispleg an dra-se barzh al levr. Setu Anne Laurent, fille de Pierre Elstrian, et plac'h all, verc'h all. Hag aze e oa o chom familh Pierre Laurent neuze er C'hwedig. Ya, n'ouzon ket perak e oa bet skrivet gant avec ces trois lucarnes a-ratozh, marteze eo bet cheñchet tres an ti, n'ouzon ket. Marteze hag aze e weler penaos jardrin neuze, gant tud e-barzh, tu jardrin bras hein, memestra un ti un tiegezh gant tamm arc'hant hein. Hag setu hag doare tad ha mamm Pierre Laurent a gomze dezhañ e galleg nemetken, met tout an dud evel-just tro-war-dro a gomze hag a gomze brezhoneg, setu mod-se 'neus desket ivez brezhoneg. Hag penaos a doare fin e vuhez, Pierre Laurent setu a distroio deus deus an Oriant gant gant Marie Jep, a distroio en Oriant hag e vo kazetenner republikan en Oriant pad pad ur pennad betek ar brezel bras un tammig diwezhatoc'h hag war-lerc'h e e kendalc'ho aet e vuhez da skrivañ met en em gavet neuze ar brezel an eil brezel bras hag kentañ ti distrujet en Oriant oa ti Pierre Laurence hag distrujet freuzet tout e baperioù tout e skritur fin tout e e zielloù hag all ha toare goude an taol fall-se neuze n'eus un tammig kollet kollet e spered neuze poan poan spered war-lerc'h hag neuze e oa distroet e jardrin ar C'hoedig aze ba ti familh hag e e oa un tammig o penaos o ober troioù hag o vagañ soñjoù du pe melkonius eus e vuhez. Setu. Tud all a oa bet enrollet aze ez imp kentoc'h 'trezek setu hanternoz Breizh-Izel, Bro-Leon neuze, gant Bastian ar Baot hag Aline ar Baot. Soñj ho peus penaos e komze Pierre Laurent deus Pierre Laurent deus la pauvre, l'innocente Aline se signa en pensant setu deus Aline ar Baot e oa kaoz. Hag benn ar fin an dra-se eo 'm eus komprenet tamm-ha-tamm, dre forzh adlenn ar pennadoù kazetennoù, ben an dud a zo bet enrollet gant Léon Azoulay a oa an dud a laboure war ar vilajenn, an dud hag a oa benn ar fin embarzhet barzh an aozadur hag all. Hag Aline ha Bastien, ha Bastien Baot neuze, a oa embarzhet peogwir e oant o labourat war ar vilajenn. Meus displeget deoc'h penaos e oa bet dibabet tiez pe lec'hioù dibar un tammig deus deus Breizh evit skeudenniñ Breizh e Pariz. Ba goulennet e oa bet ouzhpenn kaout gwir beizanted da evit un tammig an dekorum kwa. Setu ar Bastian neuze hag a oa mab ur miliner, miliner e oa ivez, met un tammig un tiegezh bihan ivez, deus Kleuzeder e Pariz Plouziri neuze, a oa bet dibabet, n'ouzon ket penaos, hag tud a familh n'o deus ket dalc'het soñj deus an dra-se, met dibabet e oa bet atav evit mont gant ur vioc'h dezhañ hag e verc'h da Bariz evit labourat 'pad c'hwec'h miz evel gwir peizant Breizh-Izel. Hag neuze Aline ar Vot, bon, ar skeudenn-se oa bet roet din gant ar familh justamant, met doare manket Aline war an dra-se. Se zo c'hoarezed ha c'hoarezed Aline zo war ar skeudenn he manket. Gwelet e vo ar skeudenn all deus Aline just diwezhatoc'h koshoc'h. Setu hag Bastian Baot neuze a glever ivez war ar roll ganet 1852 memes tra. Setu hag a oa kosañ den enrollet gant Léon Azoulay 'pad an diskouezadeg. Setu e oa kazimant 50 vloaz. Ha setu hag Aline a oa hi e-kontrol an hini yaouankañ, 17 vloaz a oa bet enrollet. Hag an dra-se a zo kaer peogwir gwir eo pa enroller tud e brezhoneg pe p'hon eus c'hoant enrollañ brezhoneg ez eer kentoc'h da enrollañ ar re gozh. Bon, ba aze hon eus testeni ur plac'h yaouank o kaozeal brezhoneg e 1900. Setu se zo prisius a-walc'h, ganin. Hag un istor karantez all justamant a zo c'hoarvezet en diskouezadeg peogwir Aline ar Bot a en em gavo a rankontras neuze Louis Salaün, ur paotr deus Landerne, hag a oa trafiker kezeg hag me a oa deuet neuze da a oa aet ivez da da Bariz hag en em rankontras neuze gantañ e en diskouezadeg. Setu memestra c'hoarvezet traoù e-pad ar c'hwec'h miz-se hag eureujet memes mod da Pierre Laurent ha Marie-Jep e 93. Setu ha goude-se e oa aet Aline ar Bot da vevañ er e penaos e e Gorre-Kêr, setu ar c'harter deus Landerne, hanternoz Landerne. Setu. Tak. Hag aze e weler Bastian Baot war ar foto-se, ur paotr bras hein, hein, postek. Setu hag a oa a weler bras-kenañ. Dav gouzout e rae ur metrad 70. Setu, met ur penn ouzhpenn evit ar re all. Setu, braset an dud abaoe un tammig bihan. Setu me ur paotr paotr ya, savet mat memestra. Aze a zo fotoioù neuze. 'Meus bet gant ar familh. Hag er c'hontrol aze e weler un eured deus ar familh, e 963 e er Merzer, e-kichen Landerne neuze, hag Aline ar Bot a weler ba erru kozh hein, memestra, amañ, gant an dilhad breton neuze. Setu memes me oa kontant-tre gant ar foto-se evel-just. Setu hag ar pezh zo brav eo justamant 'm eus adkavet, pe o deus adkavet ac'hanon ivez un tammig ar c'hoari daou, evit adkavout tout ar familh diskennidi Bastien hag Aline ar Bot. Setu me 'm boa skrivet ur pennad kazetenniñ aze 'barzh ar gazetenn Armen evit kontañ peger oan ket deuet a-benn da gaout diskennidi diskennad ebet. Hag 'benn e fin o skrivañ an dra-se 'm boa meneget tout ar familhoù hag all an anvioù hag dre vurzhud e weler neuze e-kreiz aze setu ur paotr hag anavezen dija hag hennezh 'benn ar fin a 'neus lennet dre vurzhud pe en em gavet mat ar gelaouenn Armen hag neuze 'neus galvet ac'hanon evit lavaret me me zo diskennad deus Bastian Bot ha neuze pa 'moa graet ur brezegenn e Landerne oa deuet tout ar familh aze setu hag a weler zoken ar paotr-se hag a oa neuze filhor da Aline ar Bot. Setu hag en deus anavezet mat anezhi kwa. Setu aze 'm eus bet istorioù familh hag all hag all hag enrollet 'm eus anezho ivez diwar-benn an istor-se. Setu an dra-se oa brav-tre kwa lakaat un tammig kig war war an danvez kwa war an istor-se. Hag int-i neuze o deus kontet din, setu ho peus Aline ar Bot erru kozh, hag e lavare 'vit farsal J'étais la reine des Bretons de Paris et regarde ce qu'il en reste. Setu. Hag ya, eus bevet memes tra gant nebeut a arc'hant hag all. Setu ha Pierre Laurent atav a gonte un tammig correspondant aze evit la Dépêche de Brest ha kazetennoù all evit kontañ ar pezh a c'hoarveze war ar vilajenn vreton. A gont penaos setu ez eus ur c'han er bobl war ar vilajenn, le père Le Bot, le laitier de Ploudiri, dont les vaches produisent aussi du champagne breton. Le père Le Bot, dans son costume noir de Léonard avec sa figure glabre aux contours anguleux, ressemble assez à un paysan de la race des toréadors. Bon. C'est d'une voix claire et solide comme l'effet de Frascuelo qu'il pleure sa jeunesse disparue. Hag justamant e vo ur roll-koar gant Keuzial d'am yaouankiz. Setu. Peut-être le père Le Bot a-t-il tort de se plaindre car sa jeunesse revit triomphalement dans les yeux de sa fille, Aline, dont les jours rutillantes font penser à un soleil de Landerneau. Quant au père Le Bot, il songe à vendre ses vaches pour fonder un nouveau cabaret à Montmartre, déjà composé pour l'ouverture du cabaret un cantique qu'il appelle la cantique des vaches. Setu. Se n'eo ket bet enrollet. Toare ar c'hontrol a zo c'hoarvezet memes tra peger just war-lerc'h an diskouezadeg e vo savet ur c'hontrad vo ket disparti etreo met disparti a vadoù etre Bastian Bot hag e wreg peger kollet 'noa arc'hant 'benn ar fin o vont da Bariz. Setu e oa bet un disparti evit ba ma rache vije un tammig re a zleoù c'hoazh gantañ ma vije ket tout ar familh rivinet aze hag gant an arc'hant. Setu setu an dra-se am eus desket ivez gant ar familh. Setu memes tra nebeut titour 'm eus bet en em gavout gant an dud, muioc'h evit gant paperioù. Me aze a weler fichenn titouriñ neuze, Léon Azoulay, gant setu Nature populaire, la chanson Ar Leuz alaouret, setu Ar C'hleuz alaouret. Setu hag eo mon clocher à jour a zo ganet gantañ eizh bloaz da ouien. Setu le bot blablabla. Uien a viz Gouere. Nantekan. Hag setu penaos e veze treuzskrivet an traoù. Setu aze e weler ar leuz alaouret evit ar c'hleuz. Setu treuzskrivet gant Léon Azoulay met diwar prezeg piv n'ouzon ket e Finistère ez on bet ganet e Gasselbro, mamm bro. Setu se zo un tub ivez hein, a zo bet ganet e galleg nouspet gwech. Setu ar c'hleuz alaouret a zo setu un ton brudet hein, a oa zoken ganet e Belgique. Setu se oa un tub tub met un tub bras e Bro-Leon hein, hag a zo bet ganet Cheñchet e oa bet goude-se ar pozioù gant August Konk, setu ur beleg deus Leon hag un ton all, finalement memes ton met un tammig kanaouenn war. Follenn-nij, hein, embannet e Montroulez neuze, hein, memes pozioù. Setu ar pezh a ro din da soñjal e oa bet desket Ar pochoù ar follenn-nij gant Bastian Bot. Marteze n'eus ket dre lenn ar follenn-nij, met dre klevet tud o doa lennet petra oa seurt-se, hein. Met diskouez a ra penaos ar follenn-nij n'eus bet ur roll evit deskiñ ar c'hanaouennoù pobl. Hag ar pezh a zo fentus eo ya, ur volenn-nij neuze enrollet e moullet e Montroulez ha enrollet benn ar fin e Nantekan e Pariz. Setu kartennoù Proust, setu hag ur sonenn keuzial da'm yaouankiz hag a zo bet torret ar fichenn fichenn a zo memestra. Ne glever ket Aline ar Bot o kanañ, met hi zo lenn un destenn war Bibl, neuze, n'eus bet meneget. Setu ar mein rozet eo un tammig evit evit Léon Azoulay, n'eo ket an hini kentañ gant ar soñj-se, hein, met un a raio evit ar wech kentañ gant ar fonograf. Setu enrollet e oa bet Parabol ar mab prodig, seizh kwech hag hanter-kant gantañ memestra. Setu 400 roll-koar, seizh kwech hag hanter-kant eo ar mab prodig. Setu gant ter rannyezh neuze, leoneg, breton Leon, breton Bro-Vigoudenn, breton Gwened neuze. Gant Aline ar Bot, Corentin Pichavant ha Pierre Laurence. Setu. Hag ar pal oa da vat kaout ar memes testenn, ar memes gwerchennoù hag all, met yezhoù disheñvel, setu evit esa pa penaos ar c'heñveriañ etre ar yezhoù hag all quoi. Setu. Ah ya, moaien zo marteze, daoust hag ez eus c'hoazh an enrolladenn-se. Penaos e oa bet graet un abadenn radio ganeomp gant François Le Bris a gleve evit ar wech kentañ neuze mamm a fin e vamm-gozh, Aline ar Bot. Hag an dra-se oa e oa pad an abadenn radio 'noa klevet evit ar wech kentañ mouezh e vamm-gozh neuze. C'hwec'h, seizh, eizh, nav, Aze dek. Aline ar Bot neuze. 12, 13, 14, 15. Alors François, c'est incroyable. Incroyable, il y a un silence dans le studio, on écoutait. J'ai ma petite fille qui sera ravie d'entendre ça. Elle est à l'école, donc elle est au collège bilingue à Morlaix. Ah, c'est génial. Breton-français. Et donc, bien sûr, chaque fois qu'elle me rencontre, elle essaie de, elle veut parler breton. Donc, ma mère parlait beaucoup moins breton parce qu'à l'époque, elle leur disait toujours oui, et c'est aujourd'hui que je comprends mieux. Si vous parlez breton, vous n'irez jamais à Paris. Ah ouais, c'est fou. Alors que c'est la pas- langue bretonne est une langue tellement riche, tellement belle. Oui. Dans, sur n'importe Setu. Setu ar François neuze a zo bet fromet ha bewech aze eo ar ken fromet all pa selaouomp an traoù. Met ar pezh a gavan brav eo penaos eo bet adpaket an danvez-se gant ar familh, zoken gant eo bet adenrollet aze ar sifroù un, daou, tri, pevar, pemp gant unan bennak hag a oa e skol divyezhek e Montroulez deus ar familh war treuzoù treuzoù an Tour Eiffel. Setu, setu. An dra-se a gavan kaer hag an dra-se eo un tammig pal va studiadenn eo reiñ en-dro an enrolladennoù-se d'an dud evito d'ober o mad gant an dra-se quoi. Setu. Setu lennadenn neuze Aline ar Bot o lenn ar mab prodig. Memes tra, un istor fentus eo gant an dra-se peger ar Bibl neuze hi 'neus lennet diwar ul levr hag a oa bet skrivet gant Alfred Llewellyn Jenkins. Setu ur paotr deus bro Gembre, eo mab ur pastor deus bro Gembre, deuet da Vreizh evit treiñ ar Vretoned d'ar brotestantiezh neuze. Hag neuze Alfred Llewellyn Jenkins 'noa kendalc'het labour e dad neuze hag e noa embannet e Londrez ul levr divyezhek neuze brezhoneg ha galleg. Testamant nevez an Aotrou hag hor Salver Jezuz-Krist e ti-embann Gilbert ha Rivington. Setu aze ur paotr deus Bro-Gembre 'neus troet e brezhoneg ar Bibl, embannet e Londrez ha lennet gant ur plac'h deus Bro-Leon e Pariz. Setu bon, ur rann fentus-kenañ. Hag neuze ul levr embannet e 1886. Ur paotr all 'neus labouret un tammig war an dra-se, Patri ar Besko, la visite marteze. Setu Variation bretonne sur la parabole de l'enfant prodigue. Ez eus ur bern-bern stummoù hag all. Manket stumm Aline ar Bot e-barzh e levr, setu. Met adkavet em eus e-barzh ul levr all neuze embannet, evel lakan e 1886. Ha neuze se zo skritur memes mod hein, ar c'houlz. Breton, dialecte de Léon, Loudiri, l'enfant prodigue. Un den ez eo a ez eo an war Va zad, roit din ul lodenn eus ar madoù a vez digouezhet din, hag an tad a bartajas e vadoù etreze. Hag un nebeud devezhioù goude, ar mab yaouankañ-se, o vezañ dastumet kement a oa dezhañ, a gerzh kuit da ur vro bell hag e tispignas eno e beadra e vevañ e dizur. Pa en devoa dispignet kement en devoa, e c'hoarvezas ur germel bras er vro-se, hag e komañsas bezañ un denez. Hag o vezañ aet ac'hane en em lakaas da vevel gant unan eus a dud eus ar vro-se. Hag hemañ a gasas anezhañ d'e zouaroù da ziwall ar mor. Setu aze e weler Un destenn ul levr met mizer n'eus un tammig da lenn a-wechoù se dav eo kompren en deus e fri 'barzh an dra-mañ evit an dro-la. Setu hag ez eus al levr e mod-se un tammig da lenn setu n'eo ket kondisionoù dreist evit lenn. Hag aze 'benn ar fin e ya ket betek penn parabolenn ar mab prodig peogwir eo traoñ ar bajenn 'benn ar fin diaz ar bajenn setu paouez ar diaz ar bajenn. Setu. Hag justamant e klever ivez Pierre Laurence n'eus kredabl troet diwar al levr ar barabolenn marteze ar barabolenn marteze a-walc'h 'noa klevet ha desket an dra-se ivez evel-just. Met setu e weler e tal memes tra ouzh gwerzennoù aze al levr ivez, ar Bibl. Breton, L'enfant prodigue. Un den, un doue deuvat, hag ur diouzontañ a lâras da ma zad reiñ ul lodenn dan adalek netel. Hag un tad a bartajas vadenn d'ur wech. Hag un tammig goude, ur mab diouzontañ ar lâr en do dastumet dindanin, a yas kuit ur goupell hag un spagnol eno un langenn fall-kuit. Pa doe daspegnet rar sortier an doe e tas ur boued da vankañ ur voused a ziskouezas ur meul. Hag eñ a lammas avat en em lakaat el mevel un den a ur voused. Hag an yac'h a lâras dezhañ monet e parkeier war ur boa. Oant en devez bet da dorriñ ennañ get ur boued da serriñ ur boa. Mes den ur bod ne rit Neuze, eñ a ra sujal hag a lâra pegement a veuleudi a zouiti ma zad hag en deus bara ur ger a garantez ha mizoù-mi vervel get an naon. Sevel a raen hag yen da gavout ma zad hag e lârin dezhañ ma zad, paeet em eus enep pennañ ha enep taol ha na vez tantet ou galvet ho mab. Pierre Imevir evit kevir vennañ ar meulion. Yann em lakaas an taol-lein hag a zas a-benn didad. Tev e oar penaos gulañ didad hag ur fri a zas dezhañ, Yann a ridaz a-benn dezhañ. E daoulagad e tivreac'h, sañs en e jeu ma. Setu, setu 'meus laosket betek ar penn-se peogwir bon je setu a-wechoù eo diaes memestra kredabl ur bajenn da dreiñ petra se. Setu ma dav ober un troc'h hag e klever son ar roll-koar o ober pe un dra seurt-se. Se zo trouz pa cheñch pe pa vez arrestet un tammig bihan. Setu tud all a vo a zo bet enrollet hag penaos bremaik e oa bet meneg deus Jeanne Lacrêpe. Ba kavet em eus piv oa neuze ar vaouez-se, kenavo deoc'h. Hag Jeanne Lacrêpe neuze oa Jeanne Le Gouil 'benn ar fin. Krampouezherez e oa, setu peizanted e oa, aze me ivez ur grampouezherez a oa, Jeanne Le Gouil. Hag em eus kavet 'barzh ur gid ul levr bennak aze, justamant skeudenn ur plac'h deus Kemper 'velti, hag a a c'hellje bezañ neuze un dresadenn anezhi. Se oa war ar bachenn Les servantes exotiques de l'exposition. Setu. Mais aze ur plac'h gant un dilhad deus bro Gemper, vel Jeanne Le Gouil justement o servij en dara. Setu hag Pierre Laurent a zispleg penaos Jeanne la Crêpière, Jeanne la Crêpe, Jeanne la Crêpière, a gane neuze sur le tremplin et montait quitte à ses fourneaux, monter se chanter. En revenant de Pont-l'Abbé, en revenant de Pont-l'Abbé, j'ai rencontré trois camarades, deux à pied, un cheval. Hag e memes mod, ba e vo adkavet ar pozioù-se war ur roll-koar. Setu penaos on bet sur, 'benn ar fin e oa bet ivez enrollet Jeanne la Crêpe, Jeanne la Crêpière, hag goude-se e oa chom ba gouzout piv oa Jeanne la Crêpière. Hag aze 'm eus adkavet peogwir e oa bet ur soner a oa neuze bet o seniñ neuze aet kentoc'h aet da seniñ da Bariz hag marvet e Pariz. Setu paourkaezh hini ar wech kentañ dezhañ mont kuit deus Bro-Gerne 'toare hag en em gavet gant an terchenn aze klañv-bras hag marvet e Pariz neuze pell deus e re. Hag neuze e-barzh tud 'ba an dud hag n'eus kemeret perzh d'e obidoù hag o deus roet ur gwenneg bennak, ur blank neuze bennak evit e familh, e oa ur plac'h a zo anvet Jeanne, Jeanne Gouil. Hag benn ar fin em eus komprenet e oa ar memes hini, Jeanne la Crêpe, Jeanne, setu la crêpière Jeanne Gouil pe un dra seurt-se. Neuze Jeanne Le Gouil o tont ar gêr deus Pont-ar-Abad justamant. Ah bon, bah sur eo neuze. Hop, deomp buan da selaou plac'h Jeanne Le Gouil. Breton de Quimper. Enfant de Pont-Aven, Étant derrière de Pont-Aven, étant derrière de Pont-Aven, me rencontrer les camarades, rendez ici, rendez là, puis allons là, au bruit de ça. Setu un dres pochoù meneget gant Pêr Laurence 'ba ar c'hazetennoù quoi, memes tra. Setu hag aze 'm eus bet mizer neuze ganti pezh a lavarent. Setu la grosse Jeanne de Quimper, carrément. Adossée à l'hôtellerie fait des crêpes de blé noir, la crêpière Jeanne de, de, de Quimper, setu. La crêpière quimpéroise, Jeanne Le Gouil, pour qui il sonna du biniou le jour de ses noces. Setu hag an, gant an titour se, on deuet a-benn da c'houzout piv oa, peogwir em eus gouezet neuze oa ket aet kuit gwech ebet Fañch Bodivit neuze maez deus Bro-Gerne. Setu e oa Jeanne Le Gouil e Brest, ba eurejet e Brest, pa ne oa ket honnezh neuze. Hag e mod-se em eus adkavet piv oa. E oa ur Jeanne Le Gouil deus Kemper, met honnezh a oa marvet pa oa tri miz hag all hag all. Hag benn ar fin, oc'h ober tout ar renabl, em eus adkavet ur Jeanne Le Gouil hag a oa n'oa bevet e Kemper hag a oa aet kuit deus Kemper e 1898. N'eus meneg ebet mui diouti war marilh ar boblañs neuze war setu kredabl eo aet kuit da labourat e, e Pariz. Aet kuit da labourat da Bariz, da lavarout mat. Ha setu memes mod, skeudennoù, fotoioù, ese. J'aime ket, hein, setu. Hop, ok, displeget tout. Ur paotr all hag a oa bet enrollet Corentin Pichavant, doa goulennezet ar genstrivadeg gavotenn Finisterien. Setu hennezh a oa deus ur familh mont a ran buan a-walc'h warnañ. O labourat 'barzh an atalier Pichavant. Setu ur stal vrodiñ brasañ ma oa e, e Breizh-Izel. Setu un tri-ugent a dud o labourat ganto d'ar c'houlz-se ha Corentin Pichavant a zo unan deus mibien ar familh-se quoi. Setu meulet e oa an dileajoù Pichavant, Charlez ar Goffig graet ganto ur pezh dial dezhañ, Théodore Botrel, François Jaffrenou, setu stal vrodi meur an Emsav e oa ivez quoi, un tammig bihan. Hag setu hennezh a oa bet enrollet. Hag hennezh 'neus enrollet parabolenn ar mab prodig, met ivez un istor drol, un istor fentus, se zo un tammig souezhus a-walc'h, peogwir alies e vez kanaouennoù, met Un istor fentus, se zo ral-tre e-barzh an enrolladennoù kozh peogwir ya, 'oa ket aes treiñ, treuzskrivañ hag all hag all. Hag e omp just, hag e memes mod omp deuet a-benn a-drugarez d'ar c'hazetenner deus Pont-'n-Abad neuze da skont ma darempredoù gant ar familh. Setu, e omp just da selaou peogwir bon ar Vigoudenned zo anavezet evit kaozeal buan. Hennezh a zo ur bigoudenn penn-bigouter. Breton, dialecte de Pont-l'Abbé, Bigouden, Labour, vieux con. Doare ketai bet kaset d'ar briedelezh gant den yaouank. E chas ma fornale a voiot an den hag en oriant Ar marse e oa degouezhet a evel-eñ da na zimeiñ ket. Pern a voa anv anv ur vatezh a oa anv ur vadelez, Marjan. Setu Marjan Vaot, petra bennak a vez lakaet lakaat Yann da zimiziñ. Goto, goto, goto. Setu tizh memes. Setu gant an enrolladenn-se edward 'm eus bet mizer. Setu me drugarez d'ur paotr da justement ar bloaz tremenet eo bet treuzskrivet ar pozioù. Setu enrollet hag treuzskrivet an traoù resis. Setu eo kontadenn Yann ha Marjan eo ur paotr eus un tammig ur gedaoueg aze penndolog hag hennezh 'gompren ket setu ur c'hoari fent un tammig gant ar vatezh hag all. Hag an tad treuzkompren hag all, bon setu. Met mod all ar pezh 'moa c'hoant lakaat ac'hanon da selaou memestra eo ur paotr all neuze, Jean Mathurin Pocard, ur paotr a oa deus an Ardewen neuze. Hag hennezh a oa breton o vevañ e Pariz dija abaoe nebeut bloavezhioù en hanter-kant. Paotr a vil vicher neuze, gwriader, porcher, soner ebet. Ha dreist-holl e oa soner kaner evit ur bern darvoudoù deus Bretoned Pariz. Atav e veze gwelet aze pe gant e boch biniou, pe gant e vombard, pe o kanañ neuze. Toare e oa mecher ivez. Setu setu perak marteze e plije dezhañ mont da seniñ bombard evit kaout banneoù digoust, n'ouzon ket. Setu me aze o n'on ket sur eo egile war ar gartenn-post, n'on ket sur, met em eus klasket ur bern kartennoù-post hag keñverien etre ar bloavezhioù hag ar pennadoù kazetenniñ. Setu da'm soñj eo memes tra egile a weler hag a-fet an oad klot ivez memes tra mat a-walc'h da'm soñj quoi. Setu hag hennezh neuze en deus kanet. Setu ben ya bon pennad all. En deus kanet meur a ganaouenn, setu marteze e oa bet lavaret da vat gant Léon Azoulay e oa ur c'haner pobl mat hag e kaver e-touez ar c'hanaouennoù-se, ur ganaouenn anavezet mat, hein, e-men e kavin mui ur pasajer. Ah. Vieille chanson populaire. Ya, setu ba, ba brav-tre hein, an enrolladenn memestra. Ha setu ar pochoù-se oant ket bet treuzskrivet gant Léon Azoulay, met se zo treuzskrivadur penaos Georges Bels. Peger Georges neuze a oa bet e Pariz dija er bloavezhioù 80 hein, hag en oa bet tro da selaou ar rolloù-se. Ha justement n'oa kavet kaer ar pezh 'noa displeget din an ton-se, 'noa treuzskrivet tout. Hag goude-se digaset war leurennoù ar vro en-dro gant an trouzeurion. Setu benn ar fin eo gras un tammig da roll-kovar Léon Azoulay bet savetet ar sonenn-se quoi. Ha goude-se ba eo bet adkavet an ton a oa bet chomet memestra met kentoc'h war un ton Ton bale. Setu hag an dra-se oa bet treuzskrivet gant Polig Monjarret dija hag all. Met an ton mod-se, mod Laride oa ket bet, setu trugarez da Léon Azoulay deus ar ganaouenn-se. Setu, bon, gav din, hein, marteze eo bet dastumet gant tud all, met hervez Georges oa ket bet. Ha setu penaos ec'h en em gavan. Se zo evit lakaat evit tud Bro-Leon gentoc'h an anvean ket ar ganaouenn-se, met aze vo ket en selaou en-dro. Setu. Ha kanaouennoù all a zo gant Jean-Mathurin Pocard, setu, me vo ket selaouet neuze, kuit da vezañ re hir memes tra. Just evit meneg menegiñ deoc'h neuze, Lannig Penn-ar-Pont, ur soner, kentañ enrolladenn ur soner neuze, setu un talabarder. Hennezh oa unan deus gwellañ soner sonerien neuze ar prantad-se. Da sevel anezhañ erru kozh hein, war leurenn Kemper evit ur c'honkour bennak. Setu hag hennezh a sone e oa aet da gentañ gant ur biniaouer all, met egile a oa aet skuizh pe n'oa c'hoant distreiñ o pesketour ivez, setu e oa aet kuit. Hag Lannig Penn-ar-Pont en em gavet e-unan. Ha goude-se e oa bet kaset neuze un eil soner, biniaouer, Fañch Panevit hag hennezh ba a varvo. Setu adarre Lannig Penn-ar-Pont e-unan evit arvestiñ an dud, evit soniñ, ha doare e oa barrek-kenañ hag e teue e talc'he memes tra 'pad pell amzer gant e vombard. Ha neuze ur plac'h all, Pediou, donc hiziv enrollet en 92, setu me se zo un istor all un tammig bihan, enrollet gant Léon Azoulay, kredabl evit ober plijadur da Yves Guillot. Setu, en em gavet un tammig ganeomp, ha setu penaos tamm-ha-tamm hein, em eus diskouezet un tammig pazennoù va enklask, penaos em eus komprenet penaos e oa bet enrollet an traoù. Léon Azoulay, kevredigezh antropologiezh Pariz, gant Paul Sébillot, tud an Emsav, Pierre Laurent, kabaret breton enrollet hag ar c'honkour dañs peogwir e-lec'h ar re o deus gounezet a oa bet enrollet. Setu me 'z eus un tammig ul liamm memes tra marteze e oan bet lakaet da gwir Bretoned ivez peogwir eo doa gounezet ar c'honkour dañs. Setu er vartezeadenn. Setu. Met n'eus ket kalz paperioù gant familh Léon Azoulay peogwir e oant ba justamant ur familh yuzevien neuze hag e-pad an eil brezel-bed ba e ouezit mat ar pezh zo c'hoarvezet ha setu eo bet distrujet ur bern paperioù hag istor ar familh a zo bet kollet un tammig bihan. Hag doare oa bet cheu euro gant bloavezhioù 20 hein, ivez un tammig ma familh. Setu me evit diskouez deoc'h ivez en ur mod all ar pezh zo c'hoarvezet e-pad ar c'hwec'h miz-se. Setu gant digoradur an Exposition universelle, setu pardon Montfort-d'Amaury, enrolladurioù hag betek fin an diskouezadeg. Setu hag ar pezh 'm eus graet evit va memor enklask ha bremañ on gant un dezenn, son enrollañ ar brezhoneg e deroù an ugent kantved gant bern dielloù all, se oa ur bam un tammig ur souezh evitan peogwir me gave din dija 40 munut oa ket fall deus ar brezhoneg enrollet en hanter-kant hag setu un 20 roll koar bennak hag bremañ gant un dezenn gant Erwan Hupel e Roazhon hag benn ar fin 'm eus kavet e oa ouzhpenn 400 roll koar deus ar brezhoneg bet enrollet euro ar brezel bras. Setu bremañ on gant un dezenn, mell labour neuze, dimet da gas war-raok gant dielloù rolloù koar benn ar fin hag a zo e Paris, e Bibliothèque nationale de France neuze, er CRBC e Brest, gant enrolladennoù deus bro Wened ivez bet enrollet gant an abad Buleon. Lod all a zo en National Folklore Collection e Dulenn, gant mouezhioù da skouer Philomena Kadoret, Koulmig Arvor hag all. E Vienna ez eus lod a oa bet enrollet 97, 98 gant mouezh Job Lot, da skouer, Job Lot. Bez zo lod e Berlin ivez, enrollet pad ar brezel bras, hag ez eus un dornad ivez e Dastum. Siwazh n'int ket bet, en em gavet int stad fall-kenañ gant Dastum, setu Euro en em gavout e Dastum, ha n'eo ket ur faot Dastum. Klasket o deus niverelliñ anezho, met justamant e stad re fall int, setu aze siwazh eo bet kollet ivez un tammig ha labour gant an dra-se. Met setu fotoioù all hag mell labour a gasan da benn hag emichañs e c'hellin souten va labour 'benn daou vloaz ac'hann. Hag marteze e vo un digarez da zont adarre da gaozeal ganeoc'h. Setu. Hag e-mod-se e echuan just o tiskouez deoc'h un tammig ur bleustradenn 'm eus-me graet gant ur paotr. Egile eo neus gwerzhet din ar roll-koar-se un den hag a zo deus ar deus kichen Landerne, a zo o vevañ e Rieg hag e sot gant ar fonografoù. Hag en deus graet a-ratozh lakaet e pleustr tout an traoù evit me c'helljen me ivez benn ar fin klask enrollañ ur roll-koar. Ar pezh 'peus graet neuze. Setu hag aze ez eus ma zad o filmañ ha daoust hag ez eus ar son. Setu, gwelet a rit pegen diaes eo lenn memes koulz. Hag me zo o lenn neuze parabolenn ar mab prodig, evel gwechall. Hag ar pezh a welit penaos ez eus aze emañ o c'hwezhañ a-benn ar fin war war ar roll-koar peogwir ez eus bruzun un tammig bihan hag dav eo kas anezho kuit evit evit engravañ an traoù. Setu, aze bremañ e komprenit pa lavar Léon Azoulay j'ai travaillé dans des conditions les plus diverses, en table hag all, biskoazh gant seurt traoù oa spontus. Setu evit echuiñ an traoù. Ha niverelet em eus ar roll-koar, setu ez eus moaien selaou ar roll-koar 'm eus bet me ivez enrollet war ar fonobaz. M'ho peus c'hoant gwelet justamant pegen diaes eo an traoù hag un dra 'm eus desket da skouer eo arabat enrollañ ar pezh 'm eus graet me aze, enrollañ e miz Here peogwir eo kaletoc'h neuze ar koar, setu ar roll-koar, setu n'eo ket engravet ken mat an traoù. Setu gwelloc'h aze, miz Gouere e Pariz oa mat neuze enrollañ. Setu, trugarez deoc'h, m'ho peus goulennet.